МашаАллахӀ, Ӏуьйра ламаз до цо. МашаАллахӀ, шортта дагахь Къуръан хаьа цунна. МашаАллахӀ, шен азкараш лардо цо. Хаза дин долуш, гӀиллакх долуш, оьзда кӀант ву и. Амма цхьа бохам бу цуьнца. ХӀун бохам бу и? Шен телефон схьайиллича, бӀаьрг ма-тов дӀахоьцу цо. Сийлахьчу АллахӀа хьарам мел динчуьнга хьоьжуш. Дуьххьара-м кхин доккха хӀума дацара и. Цхьаъ бен Ӏаьржа тӀадам бацара цуьнан даг тӀехь. Амма шиъ, кхоъ, биъ бохуш, тӀебеттабелира уьш, дерриг а дог Ӏарждаллалц. Ламаз деш и воллушехь, дог Ӏаржделира цуьнан, Къуръан доьшуш воллушехь. Дог акхаделира, гатделира, сингаттаме дирзира. И дерриге цхьа къа бахьанца дара хьуна. БӀаьрган ямарт хиларна. Ткъа мила ву и хуург? АллахӀ ву. Аятехь боху, хаьа цунна бӀаьргийн тешнабехк. Бакъду, ахь телефон схьа а йиллина, экран къайлийча, дехьа-сехьа волчунна хӀумма гам ца го, хьо-м паргӀат ма ваьллий, амма и дерриге дӀаяздина ма ду къематдийнахь хьуна гун долчу тептар чохь. Я жима а, я йоккха а ахь йина Ӏамал цу тептар чохь хьуна ца гуш юьсур ма яц. БӀаьрг ларбар ийман долчу нехан куьцах куц ду хьуна.